Agora nu ta avansa gosi pa nos konvidadu li na Show da Manhã. Nu tene li Kaká di Lidia ki sta li ku nos pa traze-nu más un momentu di múzika, mas antis é pa Bon dia konxe Kaká. ajendas di spetákulus ki ten li pa Kau Verdi. Bon dia más un bês. Bon dia. Kuzê kuzê ki sta pa kontise nes 2015? Djo bin ali antis, djo kontaba nos di bus planus, ma es anu djo ben tanbe ku más un fidju na mon, N pode fla. Ya, i N ben pa N aprizenta nha novu single, pamodi dentru di un mês e meiu N ta tene nha novu CD, ki é Novu Kaminhu. N ben pa N aprizenta dos single novu i dipôs N ta apruveita dja pa N ben pa N pa N ofereseu tanbe kel CD li ki é di un ki é nha produtor tanbe ki da-m pa N traze-u, pa ofereseu, Jess Pro. Exatamente. Ya, el Ta fla-m pa resebe ku intrega-u tudu el gostu. na Muitu mon. obrigadu. I i dipôs ke el ke ki toka-m kel múzika ki N ta enkanta El gosi tanbe li. é un produtor, sin. Ya, e dja u konxe-l, dja GS. tivi li. I el fla-m pa N faze, pa N intrega-u el na mon. Dja N ben tanbe pa N ben aprizenta nha nha single li Gilson pa nha N odja resebe modi. nha prezenti. Ya. Muito obrigadu pa atenson i tanbe parabens pa tudu produson i pa tudu trabadju. Gilson i Gilson Pro, GS GS Pro, Pro, ya. ki tanbe é un di kes produtor di bu É trabadju. un, ya, é un, el dja é ka nha, é ka produtor, el é pa mi é sima un irmon más pikinoti. É un irmon, nu ten un I relason talentozu. forti, talentozu tanbe. I. Ago bu trabadju ó ki sai, é sa ben ku ki linha muzikal, ki stilu? I nha trabadju ta ben ku 12 múzika, e ta ben ku 5 funaná, e ta ben ku 2 afrobeat, e ta ben ku kes otus tudu so kizomba. Nton, undi ki N sta ben aprizenta oji 2 di kel faxa, ke un é Dexa di Siumis, kel múzika ki N atxa ma é un múzika sosial, pamodi é un múzika ki toku sta na kaza, bu tene bu relason, bu tene bu tilifoni la ta toka, mudjer ta tene kel ánsia pa odja ken ki txoma-u, sta ntende? E ta ginda piskos pa e djobe ken ki txoma-u. Abo tanbe toki tilifoni di dama toka, e sta na kuzinha, abo sta la ta spreta pa Bu odja pode ken ki te ka txoma. djobe ma xintidu Bu ten ta la na xinti tilifoni. kel mesmu kel npaktu. Kuriozidadi Nton, di ba di ba N spia. atxa bunitu, N fla, bon, xa N skrebe kel faxa li, undi ki N konklui kel múzika. N sta mutu filis pa mesmu pa kel pa kel múzika. Povu sta ta da-m bon feedback undi ki N bai, I n kel kualker país single Europa. ki nu sta ben obi li tanbe, ka Ya, si? Dexa di Siumis, ya. Dexa di Siumis. Ki ta Ago, faze parti di nha CD, Novu Kaminhu. el é un kizomba? Nau, el é un É un funaná. funaná. Ya. Ago bo em termos musical, mo ku kumesa? Músika e músika dja N tinha el na Foi li alma. ou fora di Cabo Verde? Nau, foi músika N ba ku el di li mesmu, na sangi. Ma nunka N tive kel oportunidadi, bu sa ntende? N ka N ka tive kel oportunidadi di kanta, pa N barka tanbe rapazinhu. Dipôs, kantu N bai la riba, N kumesa djuntu ku Djuntu ku Gilito N ta anda N ta obi kes múzika ku Zé Roberto ku rapaz dipôs N Na fla Portugal foi más fácil, Ya, Portugal foi un foi un kaminhu ma kaminhu dja ki foi pa mi pa múzika dja é Estados Unidos bu ta ntende? Dja ki pon na múzika é Xaninho Dedé ki pon ki dan kel motivason dipôs N ben ben otra bes pa Fransa i Celestino Josel tanbe ke tokan nha nha faxa muzikal Cabo Frontan na CD da Daniel el flan yo abo bu ten ki djobe un kaminhu pa bu sigi pa bu gosta di múzika bu ta E kumesa ta motivan, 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 dja nu kaba ku ku grava kel primeru son, dja di la dja gosta di múzika, N kre leba-l a sériu mesmu, N sa ta enkaral a sériu, pamodi apezar ki N tene nha, N ten nha prufison sertu, ki N ten nha diploma, kundi ki N bai N ta trabadja, grasas a Deus, ma múzika dja é un sugundu planu, ma N sa leba-l mesmu, mesmu a sériu. Tudu ta bai pa kel tema la em primera mon, ta aprizenta nhos di oportunidadi di nhos konxe es single, é Dexa di Siumis. Ya, Dexa di Siumis. Exatamente, ta fika es chamada di atenson. I nhos ba ta pripara, si tudu kuza kóre dretu i Deus kizer, inda es anu, CD di nos konvidadu Kaká di Lídia ta aprizenta-nu es primeru single komu kartãu di konviti pa álbun interu. Kunpanha! Groove Music. Yes bro. Undi ki N bai bu ta kontrola-m Ta pergunta-m ku kenha ki N sta Tudu bes ki nha móvel ta toka Bo ansiadadi ta muda konpletamenti Undi ki N bai bu ta kontrola-m Ta pergunta-m ku kenha ki N sta Tudu bes ki nha móvel ta toka Bo ansiadadi ta muda konpletamenti Dexa di siumis, bu konporta Akredita na nha amor Dexa di siumis, bu konporta Akredita na nha amor Abo bu sabe m'é bo ki N kre Nha korason é so di bo Ka bu dexa siumi dumina-u Minina, djo sabe m'é bo ki N kre Abo bu sabe. Chance eu não sumi não. Menina, é bo que crê. Para de controlar. Eu sabe me bo que crê. Chance eu não sumi não.